Apo dio yang lagi seru sekarang ni? Apo dio tadi? Mantul-mantul bergetar. Jeruk apo bola kasti ni, eh? Apo pacak itu, eh? Aku mundur alon. Cimoy, aurat Cimoy. Alon mergo Malu samo netizen. Sadar aku sopo. Cimoy, dak usah kau geterke nian itu, oi. Astaga. Wong digolek atimu. Maaf guys, emang cak inilah budak ini. Waktu kecik emaknyo bukan ngidem makan buah atau apo itu bukan. Emaknyo ngidem ngecor, makonyo begeter-geter. Perasaan aku dak tamat-tamat main PUBG ni. Weh, ngapo kau, Jang? Aku habis ditolak oleh Ningsih ngences. Kau ditolak? Gara-gara apo? Entah, apo karena aku ni wong dak punyo, miskin. Motor make Honda Beat, internetan tethering. Wih, sabar, Jang, eh. Padahal kalau jingok dari muko aku ni kan ganteng, cak Kenan Pierce. Belagak dari mano biawak ini? Iya, iya, iya. Apo cewek zaman sekarang matre galo, ya, kan? Dak segalo cewek tu matre, Jang. Cewek zaman sekarang tu matre galo, Ju. Idak segalo cewek tu matre, percayolah. Jelas, pokoknya matre galo. Terserah kau lah. Lecung. Aku itu nak cari cowok yang ganteng, yang kayo, banyak duit. Yang apa? Nah, kau masih kecil matre. Siapo yang ngajari budak ini? Ajaran Mimi tuh. Maminyo dewek, utak-utak nian. Segalo macem. Gilo be zaman sekarang. Sudah ada pendidikan dini jadi cewek matre. Dem, dem. Coba ini bukan adek aku, eh.